manm Parti Progres Morisien e bann manm Rasanbleman Morisien. Nou pe fer sa konferans de pres la azordi parski le travay de bann opozan, le travay de lopozision, se enn travay bien demanding dan nou pei azordi. Bien demanding parski pena zour, pena ler, pena minit kot nou pe bizin fer fas a larepresion, fer fas a lopresion, fer fas a ladiktatir ki sa gouvernman MSM la finn met an plas. Se pa enn travay ki finn fer di zour o landime, nou pe dir li depi bien lontan, Linion Pep Morisien pe dir sa depi bien lontan. Se tou enn arsenal legal ki finn met an plas diskretman, au vu et au su de tou dimoun, de tou bann parlmanter dan lopozision ki met sa au vu et au su, e zordi zot pe servi li. Zot pe servi li sirtou kont bann opozan e sirtou kont bann lopozision extra-parlmanter. Le kontex, se ki le stil de leadership de notre Premier ministre, Pravind Kumar Jugnauth, de par so kalite, de par so tanperaman, de par so kapasite, li finn swazir enn stil de leadership ki amenn nou ver ladiktatir. Se pa nou tousel ki pe dir sa. Bann instans internasional finn deza dir ki demokrasi pe abordan avek enn difil. Li finn swazir ladiktatir. E peti a peti, li finn met so bann dimoun dan bann institision, pou ki li kapav servi osi sa bann institision ki sipozeman enn bann institision piblik, sipozeman enn bann institision ki bizin travay dan lintere piblik, travay pou le bien de la popilasion, li pe servi sa bann institision la pou ki li kapav dirize kouma enn diktater. E an dernie lie, mintnan, ena lapolis, le rol de lapolis, spesialman le Special Striking Team, ki nou bizin fer fas pandan tout lazourne yer, depi 7 er dimatin, Special Striking Team, ki lapersepsion ki li done, se ki se enn lekip dan lapolis ki ena enn mision pou strike, savedir fer bann kou, donn bann kou, donn bann kou a kisannla, ziska ler le Special Striking Team pa'nn donn kou okenn par kot ena bann minis, depite, PPS, ou bann dimoun nomine politik de MSM inplike, tou so kou ki linn done pou dan lopozision e sirtou dan lopozision extra-parlmanter, prinsipalman Linion Pep Morisien, aster nou gagn nou bann partner Rasanbleman Morisien avek ki nou pe travay, zot osi zot pe partaz le kou avek nou, le kou de lapolis, Special Striking Team. Pou rapel zot, le 3 mars dernie, kifer nou pe dir sa, parski le 3 mars dernie, ti ena enn manifestasion pasifik pou demann lademision di komiser de polis, ki pou nou, li pa enn fit and proper person to act as Commissioner of Police, parski li napa pe kapav diriz the police force kouma bizin. Li pa pe kapav fer the police force deliver the goods dapre lalwa e dapre le provizion de nou konstitision. Se akoz de sa, ti ena enn manifestasion pasifik pou demann li demisione, parski ti pe fer bann deklarasion e vil presedan kont bann lezot, atak bann lezot institision ki napa pe mars dan lalign dikte par le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Wit manifestan ti arete le premie zour, le 3 mars. Apre finn aret enn par enn, enn par enn, enn par enn, finn aret bann dimoun ki ti pe travay sa zour la, pa ti ena nanye a vwar avek sa manifestasion la. Inn aret bann pasan ki ti pe traverse o moman de la manifestasion, finn aret bann dimoun ki ti pe met lesans lor filling pou zot ariv a 12, pou fer sa manifestasion la vinn ilegal. Me malgre sa, le 21 avril dernie, zot inn kas zot ledan lor le zidisier ki finn rezet, finn met enn fin a la pourswit, finn met enn fin a sa lakizasion provizwar de unlawful assembly e finn rey sa kes provizwar ki ti ena kont le manm de Linion Pep Morisien e di Rasanbleman Morisien. Par la swit, ti apel nou kamarad Rama Valayden ankor enn fwa, o kazern santral, set fwa si, se mwa mem ki ti asiste li dan sa zour la, dan le 27 mars, dan lafer de Bruno Lorette. Swadizan, Bruno Lorette ti fer enn statement, ti fer enn deklarasion, ti fer enn deklarasion pou dir ki Rama inn donn li konsey ki bizin fer. Nou dir swadizan, parski zame ti konfront li avek la deklarasion an ekri de Bruno Lorette kot li dir sa. Kisannla ki'nn tann sa? Lapolis tousel inn tann sa, lapolis tousel okouran de sa, e lapolis ti apel li pou vinn donn enn lanket, enn warning, silvouple, par rapor a sa. E la, yer, le 12 me, finn enn lazourne bien difisil pou tou lemonn, sirtou pou lafami de Rama Valayden. 7 er dimatin, debark kot ou, aret ou, amenn ou dan stasion, kazern santral. Manu militari. Koumadir, se enn vilger kriminel ki pe kasiet, ti bizin fer sa vandredi a 7 er dimatin. Sa pe fer pou instor sa latmosfer de per, pou instor sa latmosfer de represion. Sa pe fer pou ki sakenn parmi nou, pa parmi nou, parski nou, nou pa gagn sa traka la, me dan lapopilasion, pe fer pou ki zot dir zot mem, me si pe fer sa avek enn avoka kouma Rama Valayden, ki pou arive? Sa, se inikman akoz de sa ki'nn azir ainsi, parski ti bien kapav avoy li enn let, avoy li enn konvokasion, inn deza fer sa dan lepase. Dir li vini, nou pou bizin pran lanket avek twa, lor tel zafer, tel zafer, tel zafer, Rama ti pou ale kom dabitid, san okenn. Me zot finn swazir lamanier for, zot finn swazir larepresion, zot finn swazir bann metod pou fer dimoun per. Alor, 7 er dimatin, finn pas enn lazourne dan le biro Special Striking Team, tout an sasan ke avan mem so larestasion, Rama ti fini kominik zot enn sertifika medikal, tout an sasan ki li finn sibir enn bann operasion, ki zot konn so leta de sante, Rama inn donn zot enn sertifika medikal. Malgre sa, seki deroule dan le biro de la Special Striking Team vandredi matin, le 12 me, mo pou servi le mo ki Rama mem inn mete dan so deklarasion, se te enn latmosfer, se te enn bann metod, se te enn bann soz ki servi, ki limem li kalifie dan so deklarasion de harsh and oppressive. Se zis pou donn zot enn lide ki ti pe deroule dan le biro de la Special Striking Team yer matin, tout an sasan ke li fek sorti dan loperasion, li an konvalesans, e li ena enn sertifika medikal date di 11 me, pa'nn fabrike sa, sertifika la existe. Donk, harsh and oppressive, se sa ki deroule dan le biro de de la Special Striking Team yer matin. Ek li finn amenn devan lakour, met enn sarz provizwar ankor enn fwa. Erezman, ankor enn fwa, le zidisier finn step up to the situation, finn step up to their role, finn step up to their responsibilities, e finn donn li laliberte kondisionel san ki li bizin pey okenn kosion ou san okenn kondision non pli atase. Lakestion ki nou bizin poz nou zordi la, se eski se sa lanorm? Eski tou le semenn, Special Striking Team nek pou vini pou aret dimoun gramatin, pran dan lakaz, amenn dan kazern santral, pas lakour, sorti lor kosion? Eski se sa ki lepei pe demande? Eski se sa ki nou demokrasi pe bizin la? Eski se sa ki lepep morisien pe atann? Se sa ki zot pe expect? Oubien se zis enn stratezi, se zis enn metod, se zis enn sistem ki pou benefisie le gouvernman MSM, ki pou kapav cover up tou seki zot pe fer, zot pe trafike, e fer de sort ki zot kouver bann skandal ki pe remont a la sirfas pou eklat dan figir sa gouvernman. Lepep morisien, mo bizin poz ou lakestion, eski se sa ki ou pe oule, eski se sa ki ou pe atann? Si se pa sa ki ou pe atann, Linion Pep Morisien, avek nou bann kamarad Rasanbleman Morisien mintnan, nou pe lead lopozision pou amenn enn sanzman dan le sistem. Kifer nou pe dir sistem bizin sanze, sete le tem de nou kongre le 1er me, sistem bizin sanze, parski sa larsenal legal ki le gouvernman MSM finn met an plas, peti a peti, pies par pies, finn met an plas, pou ki zot servi an tan e lie, kan sa suit them, sa larsenal legal la bizin demantibile sa. Enn par enn. Nou kone kot li ete, nou kone kot zot finn fer sa, nou kone kot zot finn met sa, pou bizin, se sa lapremier de soz pou bizin demantibile. Sistem bizin sanze, parski le drwa imin, nou bann drwa fondamantal, liberte dexpresion, liberte de mouvman, pa pe respekte. Pe viole alegreman. Pe viole kan zot anvi. Sistem bizin sanze, parski bann instans internasional finn deza prevenir nou, finn deza tir lasonet dalarm pou dir ki nou demokrasi pe apandan avek enn dife. Demokrasi, drwa imin e eta de drwa, se trwa pilie ki mars ansam, ki interdepandan, enn pa kapav existe san lot, lot pa kapav existe san enn. Poz ou lakestion, ti ena enn deklarasion ki nou Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti fer, kot li ti dir enn zizman de lakour, sete enn zizman bankal, enn mazistra inkonpetan, enn mazistra ki pa konn lalwa. Eski sa, se pa perverting the course of justice, sa? Pa'nn trouv Special Striking Team. Me par kont, pou enn statement ki finn fer lor radio, pou reponn a enn kestion, finn tir sa dan so kontex, finn met zis enn ti bout, e akiz nou kamarad Rama Valayden perverting the course of justice. E mo rapel zot ki lapolis, zot ena enn lalwa spesifik ki apel le Police Protection Act, Police Officers Protection Act, ki existe pou protez zisteman bann lapolis, pou ki personn pa obstruct e polis inkrwayab. Poz ou lakestion kifer pa pe servi Police Officers Protection Act, me pe servi enn lalwa ki finn introdwir an katimini an oktob 2018, perverting the course of justice, pe servi sa zordi pou ki atak bann opozan politik, pou met larepresion lor bann opozan politik, pou servi sa kom enn gagging order kont bann manm di piblik, parski zordi, kan zot pou intervenir lor bann emision radio, kan zot pou intervenir lor zot rezo sosio, zot pou bizin fer bien atansion, parski Special Striking Team la mem pe veye, ninport ki pou dir enn zafer ki pa pou fer zot plezir, me pou ale pou al aret ou, pou dir ou koumsa ou pe pervert the course of justice. Dayer, Rahman n'est pas le premier, ena enn zournalis ki'nn arete parey, ena enn lot Morisien osi ki finn arete parey, mo bliye so nom la, sa va parti, arete parey, perverting the course of justice. Pou ena enn lepidemi de perverting the course of justice ki pou abat sur tous les opposants au régime MSM. Pa bizin zot per, pa bizin trakase. Linion Pep Morisien avek zot, Rasanbleman Morisien avek zot, nou la mem, anywhere, anytime, any place, nou pou avek zot, nou pou a zot kote, nou pou soutenir zot, nou pou defann zot kont sa rezim la. Napa bizin per, napa bizin met enn represion lor zot mem, lor seki zot ena pou dir, lor seki zot ena pou fer. Kontign enjoy zot liberte dexpresion, kontign fer servi zot liberte de mouvman. Lil Moris, se enn pei demokratik. Linion Pep Morisien e le Rasanbleman Morisien pou touzour fight, kwa ki ariv, pou ki Moris res enn demokrasi e pou ki nou bann drwa imin respekte dan sa pei. Zot ena zot responsabilite osi. Zis avan mo termine, zis enn ti rapel, ant le 16 me, ant le 16 ziska 30 me, fer zot enn devwar, al verifie eski zot nom lor lalis elektoral. Parski sa, se enn travay, se enn responsabilite ki apartenir a zot. Se zot drwa de vot. Zot bizin verifie ki zot lor lalis elektoral, pou ki le zour veni, zot kapav exers zot drwa e zot fer asim zot responsabilite e zot amenn sa sanzman ki lepei pe bizin aler aktiel. Aster, mo ena le plezir pas zot mo kamarad Rama, ki pa finn gagn tro boukou repo depi yer matin 7h30, pou li dir zot so santiman azordi, le landime de sa zour nwar, le 12 me 2024. Mersi, José. Mersi tou kamarad LPM, RM, kamarad Nando la. Mersi bann kamarad osi de LPM ki asiste lakonferans de pres. Nou dir a tou bann kamarad Morisien, Morisien, Rodrige, Rodrigez, ladiaspora, bann kamarad exile de Diego ki pe ekout nou, Agalien, Agalienn, mersi. Pe ekout nou la. Nou dir, Linion Pep Morisien, ansam avek Rasanbleman Morisien, dir ki nou rant dan enn peryod de diktatir. Larepresion pou ogmante dousman, dousman, pou vinn pli egi ki zame, parski lepouvwar kone li pe perdi lepouvwar e li pou vinn de pli an pli kler dan bann zour, semenn e mwa a venir, ziska nou avanse kot le pouvwar pou nepli kapav tini, parski eleksion pou bizin fer. Eleksion minisipal, deza, le gouvernman pe seye, pa seye, e nou tou kone ki li pou ranvway eleksion minisipal. Ena zis sa. Li pou ranvway eleksion minisipal. Me mwa, enn informasion ki mo bizin donn zot, parski mo pa pou komant lor case la, me mo pou komant lor sitiasion ki finn arive yer. Case la limem, mardi, e apre nou pou teni enn konferans de pres avek tou bann kamarad avoka pou enn lot etap ki nou pou fer, ki bann diferan aveni ouver vizavi. Li bon, mo dir zot ki Top FM mem dayer, depi mardi, zot telefonn mwa pou dir mwa ki zot ena informasion ki pou aret mwa. Nou osi nou ti ena ransegnman, parski nou ti ena ransegnman ki bann la panse ki mo fami avek Sara Papi, e donk sa informasion ki swadizan pe dir planning inn sorti de avek Rama Valayden. Or, pena okenn lien de parante, diferan avek bann Sara Papi de Stanley, Rose-Hill, pena okenn lien damitie, pena okenn lien davoka klian dan sa case la, pena okenn lien telefonik, pena okenn lien SMS, pena okenn lien WhatsApp. Letan zot inpe ki nou apel perdi lafas ki zot pena sa, zot retourn lor program 5 Me lor Radio Plus pou atak mwa lor sertenn soz. Me si ou ekout program la bien, si ou ekout program la korekteman, a enn kestion de Nawaz Noorbux, mo dir klerman non, setadir ler pe koz planting, me mo pe dir kan le striking team fer enn zafer, ou viz sa, mwa e tou kamarad LPM, nou ena enn gran pwin dinterogasion, parski LPM, se enn lot prodwi, se enn kreatir de lafizision. Eski mo pe zis dir de lakwizinn de Jugnauth? Eski nou pe dir le striking team? Zis isi ki nou pe dir sa. Yer dan mo defans, les mo dir zot sa bout la, dan mo defans, mo dir, it's a creature of the kitchen cabinet of the present government, setadir le Premie Minis. Mo pa zis dir li isi, mo dir li laba. Se la premie de soz ki nou bizin. Deziem soz ki mo anvi dir zot, ki mo lexperyans set fwa si kom avoka, mo enn moman avek Sir Guy Kanchupal, mo pipil osi, mo avoka a se kote. E apre, mintnan, depi 92, 93, mo la non-stop, e mo paret dan lamazorite de bann case ki bann dimoun apele very sensible, mediatize, high flying, mo paret. Mo konn lepizod de Radwa, kouma mo konn lepizod de striking team. Me zame, zame, kan enn lekip davoka inn zwenn enn lekip danketer, zame mo viv sa sistem ki bann la pe opere. Zame. Seki le striking team pe fer, zame viv sa vizavi lezavoka. Se matin, mo partaz sa avek lansien DPP, Satyajit Boolell, e ki zot tou, de plizanpli, pe konpran seki pe arive. Sa manier ki ti pe fer la, se enn zafer tre, tre, dapre mwa, tre, tre represiv, e pe fer avoka konpran to pou gagn bate taler la. Pa bliye ki avan sela, enn avoka dan Rose Belle ti gagn bate ar lapolis, ena film. ICPP, inn fer, kouma dir, kouma apele, IPCC, mo bliye ki mwa, parski pou de rezon presi. Parski kareman, zot pa fer nanye. Inn gagn bate lor sime kouma vilger e lepep pe panse pena problem. Donk, konpran zafer, e sa linformasion kler devan zot. Si mo pa le et long, mo pa le dimoun si apitwaye nou bann solda, nou bann Moikan, nou bann liter. Mwa, mera nam Rama, mo pa per zot. Mo pa pou aret koze, mo pou koze, pou kontign denons sa gouvernman la, e mo repete, sa gouvernman la, enn gouvernman mafie. Pena ses. E mo repet ankor, sak fwa kan nou koz planting, mo fer resers, mo pa vini, mo dir planting. Atoksi, se pa, to aret li, taler mo dir planting. Se inn pran 4 zour apre ki mo vini, lerla ki mo dir planting, parski seki konn mwa, mo'nn al sur les lieux, mo'nn al gete, mo'nn amenn lezot dimoun, mo'nn get fim, mo'nn fer fim analize, mo'nn fer dimoun gete, pa gat fim la ki pe donn mwa, pe mislead mwa. Se apre ki mo vinn avek sa dan leka Atok. Dan leka de Bissessar osi, ti deza enn avoka, e apre ki'nn fer analiz, ki'nn fer lanket, ki'nn fer tou, ki'nn vinn de lavan, e mo'nn challenge mem la, e mo re-challenge zot. Donn sa fim deor, kot zot dir lemo d'insanite kont la statuette de Hanuman. Zot ti dir, nou ena video, rapel, nou ena video, nou donn nou radar. E si bien ki L'Express ti met enn lartik kan ti dir sa, ankor enn fwa mo repet li, parski tou dimoun pa ti krwar seki nou pe dir. E lakour inn donn nou rezon. Dan case Hard, kifer mo pe dir sa, mo pe dir sa pou lepep la konpran. Parski sertin observater, nou pena enn bonn pres. Erezman, zordi, ena rezo sosio. Dan lafer Hard, mem zafer, tou dimoun ti fini trouv le de Morisien koupab. Mwa, mo kamarad Sanjeev, e nou fer. E tou dimoun inn fini bliye ki resaman sa pouvwar pouri mafie la ti fini trouv Kistnen swisid. La, zordi, tou dimoun inn sanze. Me dimoun mazine ki tou dimoun ti krwar swisid. E ena dimoun repros nou ki pa ti bizin fer lanket. Savedir ti bizin trouv enn zafer devan nou e aksepte li kouma li ete, Kistnen ti mor. La, mintnan, mo donn zot bann ransegnman pou nou pli grav. Le nombre de SSS inn double. CCTV, Safe City Camera, plis ki zame pe servi kont les opposants du régime. Dezieman. Trwazieman, e osi inportan ki dot, la MRA pe, pardon, pe servi kont tou les opposants du régime. Kont tou bann kamarad avoka ki pe koze, e lezot, mo pe koz bann zafer ki nou kone, toutswit ena bann diferan. Sa misie ki ansarz MRA la, pou bizin ale, bizin enn Morisien ki fer travay. Tousala inn instrimantalize par le pouvwar. E la, mintnan, informasion ki inportan zot kone, lapres bizin kone, e se pou sa ki José pe dir tre, tre grav kot li ale, e se pou sa ki nou met presion. Le striking team, ki enn kreatir de lakwizinn, inn double so efektif. Non selman linn double so efektif, linn amenn mintnan kot le striking team enn lekip ki limem pou fer lanket. Setadir ki le striking team pou strike, le striking team li pou fer lanket, le striking team, avan li fer lanket, le striking team limem pou al fer konplint, e limem pou fer lanket, e limem pou al met provizwar, e limem pou deside dan ki manier pou fer lanket avek ou, dan ki sitiasion pou fer lanket avek ou, Kouma pou anpes ou donn enn lanket sou video kamera? Pou zot kifer yer, mo'nn dimann ki fer pran mo lanket sou video kamera? Mo'nn dimann sa pou dimoun konsian kouma ete. Pou dimoun konsian kouma Misie Jagai pe azir. Li rantre, li sorti, li koz for, bouncer, dan moman pli difisil, azir pli bien ki sa. E bann dimoun, depi nou, nou pe dir misie, me pou Mister Jagai an partikilie, li, kelke semenn avan, nou ti dan Central CID lor lafer de Bruno Lorette, lalegasion. Kamarad José ti prezan, me sitiasion ti cool. Nou pran lanket, nou aksepte, pe done, pena problem, zot pran li under warning, pena problem. Me selman pa ti ena animozite, pa ti ena laenn, pa ti ena, kouma dir, se enn lot lekip konpletman, Central CID. Lekip de Misie Armoogum, konpletman diferan manier pran lanket avek. Donk, sa bann informasion ki nou pe dir zot la, se ki pe dir bann kamarad, bannla pou strike ankor. Lepidemi de strike. Nou resi gagn ransegnman e nou donn zot enn lalis ar zournalis de bann dimoun, demann Daniel, silteple Daniel, partaz sa avek bann zournalis prezan, ki bann dimoun ki pou arete. E nou lalis d'informasion, nou asim responsabilite, biensir, ki sorti avek regular police, ADSU, CCID, dan lekip SSC mem e NSS, ki Sanjeev Teeluckdharry, Akil Bissessar, Nilkant Dulloo, José Noir, e dayer José Noir zot fini dir li yer. Pena pou fer kas ek sime. Akil Bissessar osi zot dir li yer. Pena pou krwar ki li manti. Jean-Claude Barbier pou zot. Kifer Jean-Claude Barbier? Parski Jean-Claude Barbier inn oze met enn kes de sedision, pardon, de sedision kont le Premie Minis. Dave Sunnasy, Daniel Turner, Nando Bodha, e zot tou ti pou sirpri si pa ti ena nom Raouf Khodabaccus lor lalis. Se linvers, si pa ti ena to nom, me la enn sirpriz par la. Mo ti pou dir bann kamarad, eski Raouf ena enn ti kiksoz pou fer lakwizinn? Donk, se enn kalifikasion de bann dimoun ki pe lager. E kote RM, la Nando pou lemoman, me pou ena lezot pou vini biento, kan enn reynion pou fer, kan enn meeting pou fer, pou ena lot. Bann zournalis pou zot, inn aret Chandelsingh e mo trouv kot Super Chouchon, kot bann zournalis dantan ki ti pre pou organiz enn manifestasion sinbolik. Bann zournalis, kouma dir, li normal. Inn telman pir lasitiasion dan pei, ki tous enn zafer, me tou dimoun dakor, pena problem. Tous zordi Chandelsingh, dime pou tous ninport ki kamarad parmi zot, tous kamarad, nou kamarad de Nawaz Gurbux Saheb, tous nou kamarad Bitten dan Top FM, li vinn normal ki fer tousala, e lapres pa le reazir. Lapres dan son ansam pankor fer enn manifestasion, avoka inn fer manifestasion pou zot. Zournalis, mo fer enn apel avek zot. Pena okenn leson pou done, me si zournalis pa bouze, zot konsian ki ena enn kantite dimoun ki vann zot plim, ki vann zot labous. Me selman si zournalis pa bouze, zot pou et touse, dousman, dousman, lepidemi pou tous zot. Eski li posib ki apre ki zot inn aret Chandelsingh, ki landime zot al fer enn lafouy kot li? E enn lafouy ki friz le royaumisme. Fouy dan bann zafer ki pena nanye a fer, sa se de, olie ou al get computer, ou al get dan tou larmwar, tirwar, dan tou bann zafer. E yer, manier Mister Jagai pe koze, manier fer mwa enn faver pa pou fouy kot. Akiz mwa de tou, me pa akiz mwa det enn voleur. Li bizin kler. Donk, akiz mwa de tou, me pa akiz mwa det enn voleur. E bien, misie Jagai. Vinn fouy, selman nou fouy ou avan. Nou fouy sak manm lekip avan. E sa bann la bizin fouy zot konpletman, bizin met zot sek zot slip, apre les zot desann. Yer, zot dir ki fer a enn moman done, ou trouv fim la ki pou sorti apre, ki nou larg lisien. Kot mwa, mo ena de lisien kot mwa, enn apel Lucky, enn deziem, li enn lot, li, toutou, li extraordiner, prinses pou mwa. E sa toutou la, ki fer nou larg li, parski bann fim la sorti, mo explik enn fwa, ti larg zot dan lakour pou fer zot al gete si pa bann la pa'nn zet nanye dan lakour. Donk, pou dir ou ki kouma atmosfer ete. Donk, mo revini, yer, li ti enn sitiasion inkrwayab. Me selman le kote pozitif ledan. Le kote pozitif, ou kone, mo enn gran fan football. Mo resevwar boukou de mesaz pou lane e la Nwel. Me mo resevwar plis mesaz atraver lemond, sirtou ek bann kamarad etidian liniversite, ek lezot, kan Liverpool bat Manchester. 7-0, mo ti malad, gagn bate 7-0, me yer mo resevwar plis mesaz de solidarite ki a bann zour avan. Donk, demontre ki le pouvwar telman idio, li pe fer enn zafer ki li pe ranforsi, pa mwa, me li pe ranforsi linion pep morisien, li pe ranforsi rasanbleman morisien, e li pe fer nou plis anrasine dan lepep pou nou bann aktivite ki pou vini e dimoun pou trouve. Kit sertin observater pa le trouve, pena problem. Kit sertin observater inn fini fer kalkil, inn fini fer bann kalkil kouma bizin, wishful thinking, pena problem. Me kan zot pou trouve, napa et sirpri, apre vinn reflesi a posteriori. Savedir vinn koumans rasionaliz kifer inn ariv sa apre. Pe ariv sa parski travay pe fer. Pe ariv sa parski nou pe fer vre lopozision. Pe ariv sa parski nou lor terin. Pe ariv sa parski LPM, RM, bann kamarad LPM inn lor terin non-stop e pe res akote. Inn ariv sa, par exanp, kan nou koz dimoun pe soufer de lafin, pa pe kapav zwenn de bout, pa pe kapav aste bann pri, seki nou, nou demontre kan zanfan pe gagn fin, tou le samdi, sapo a bann kamarad, tou le samdi, tou le samdi nou ofer enn manze a bann zanfan e nou al pli lwin, enn fwa, de fwa. Pena personn fer li, pena okenn parti politik fer li, e pena okenn parti politik pou fer li, parski zot pena sinserite, onetete, malgre ki zot pos ranpli par larzan. Donk, mintnan, ki nou pou fer? Nou donn zot sa lalis la. Mo salie ki nou gagn mesaz de nou kamarad Rezistans ek Alternativ, ofisielman, setadir le parti ki Rezistans ek Alternativ, koz ar Ashok Subron de trwa fwa. Mo salie osi mesaz ki nou gagne avek nou kamarad de Johnson Rousti, Front Patriotik Rodrige. E bon, mo dir zot an pasan, ki demin a 10 er a Beau Bassin, a Rose-Hill, pardon, nou, lekip, setadir enn lekip LPM, Linion Pep Morisien, enn lekip de RM pou zwenn nou kamarad Rousti pou fer enn tablo seki pe pase a Rodrig pou lemoman, e bann, kapav ena bann kou avek, me Leta morisien. Donk, nou pou zwenn demin, e li inportan pou partaz sa ansam. Enn lot zafer, vi leta grav, seki bann kamarad ki'nn zwenn, setadir la, e ki nou desid enn zafer ki bizin fer inportan, se pa zis koz lor represion, se pa zis koz lor ladiktatir. Bizin vinn explik dimoun an detay, dan enn langaz sinp, kouma Daniel inn dir, pedagozik, ki nou pou fer demin o pouvwar. Kouma ler nou dan pouvwar pa pou repet parey. Kouma nou dan pouvwar, latantasion fer seki bann la inn fer pa revinn avek nou. Kot nou pou bizin ena leta de drwa, pou bizin ena demokrasi, pou ena liberte, me pa pou ena enn kiltir dinpinite. Dimoun ki'nn fane, dimoun ki'nn viol lepep, dimoun ki'nn demanbre pei, dimoun ki'nn touy dimoun, pou bizin peye. E donk, ki nou pe fer, le 24 me, se bien le 24 me, nou pe organiz, merkredi le 24 me, nou pe organiz isi enn sinpoziom lor demokrasi, liberte e bann propozision. Se pa bann propozision lao lao, kouma ena dir, otan ke posib, nou pou elarzi lespas demokratik san ki li ve dir non. Li pou montre kareman ki nou apel par sanzman sistem, kouma li pou benefisie. Kouma li pou benefisie lapres mem, ki pou ete lor lalwa de la difamasion, ki pou ete lor lalwa de la difamasion kriminel, ki li pou ete lor sedision, ki li pou ete lor sanzman dan lakonstitision, kouma pou ena bann sanzman o nivo de lapolis ki nou propoze, ki an profonder, ki pou rol ziz dinstriksion, ki bann lalwa ki bizin sanze. Nou ti dir li le 1er me, mo terminn lor la, nou ti dir si kot nou gagn enn dimoun ki dan ladrog, si enn dimoun dan koripsion, si nou pran nou o pouvwar ou ninport ki eli, ki ninport ki konseye, ninport kisannla, li bizin pey le doub. Mo ti gagn sertenn kestion par lapres, par sertenn dimoun osi, ki dir mwa, be pena sa, nou pe koz enn bann dimoun ki inpe pros avek lopozision parlimanter. Mo dir zot, al get zot Dangerous Drugs Act. Dan Dangerous Drugs Act dir, si ou pran enn ofans de drog kot enn lekol, agrave teni. Si ou fer enn ofans dan bann plas kot legliz, li agrave teni, kot lopital. Li bizin azout lor la, li pou agrave teni enn double si ou enn minis. Me ki nou kapav dir, parski nou kler, eski Jugnauth kapav dir pa? Kouma li dir sa, li fini mazinn prizon li. Parski so profeser ti deza dir li resite le verbe voler au futur ler ti lekol, e li dir, "J'irai en prison." Li fini an prizon. Donk, mersi, e mo repas sesi. Mersi, Rama. Le plaisir maintenant, passe la parole à nos camarades Nando. Mersi boukou, mersi a lapres e mersi tou bann dimoun ki pe ekout nou, e mersi tou bann kamarad ki pe ekout nou atraver lerezo. Kan enn rezim, li santi ki li an difikilte, lepep pe trouve ki pei pe koule, li koumans par fer dominer. Apre li pas a larepresion, apre li pas a ladiktatir, apre li met enn sistem fasis, e li terminn souvan par vinn enn rezim kriminel avek leliminasion fizik bann kamarad opozan. Azordi, nou pe al ver enn sistem fasis. Mo de kamarad inn explik inpe kouma sa pe devlope. E souvan, fode pa ki lepep andormi. Se kan nou andormi ki sa leta fasis la, listwar inn demontre nou sa. Se kan lepep andormi ki sa sistem fasis la, li met an plas, e landremem nou al dekouver ki be tro tar. Fonksionnman Striking Team, yer mo poz lakestion. Mo konn le rezim MSM bien. Mo ti dir se enn rezim kadnase kot met bann dimoun alatet bann institision e fer zot exekite. Alor mo poz enn kestion, kisannla ki donn lord Striking Team? Kisannla ki dres lalis bann sib, bann non Striking Team? E kisannla ki donn lord kan pou fer sa? Par exanp, yer, ki finn fer sa yer? Nou ti ena enn prezantasion di program RM. Kifer inn fer sa yer? E kifer Rama Valayden fer enn sinbol? E kan nou reponn tou sa bann kestion la, lerla nou al dekouver ki sa rezim la azordi, ki so bann lintansion par rapor a lepep, e lepep bizin leve. Larestasion de nou kamarad Rama, bann avoka pou dir li, pou soutenir li devan lakour, pe fer dan lilegalite, parski teknikman li pa enn krim, seki nou apel enn crime. Pe fer li dan lilegalite kont ledrwa konstitisionel de bann sitwayin. E azordi, kifer bizin aret enn dimoun, kifer bizin amenn li lakour? Parski lexekitif, lapolis, li bizin demann le zidisier donn li rezon ki finn bizin kapav aret li. Donk sa pou fer dan lakour. Me azordi nou tou kone E mo ti dir sa kan mo ti sorti, mo ti dir le sistem inn kadnase parski tou bann institision, tou bann institision napa pe fonksione. Parski finn met bann dimoun alatet. E azordi, ou pe trouve dezan, mo ti kite an fevriye 2021, e dan dezan, nou pe trouv lasitiasion dan le pei. Le pei, mo bann kamarad inn pinn li, zournalis kone le pei li an danze. Bann observater internasional finn dir li. Lademokrasi, laliberte. Azordi, nou, laliberte du sitwayin. Fode pa ki nou sitwayin panse ki, me sa pe fer li, pe aret intel, me la, pe aret avoka, pe aret bann avoka ki pe defann bann sitwayin ki pe fer manifestasion. Ki lobzektif Pravind Jugnauth? So lobzektif bien kler, met enn latmosfer per, terer, pa koze, pa manifeste, pa diboute. Lepep so lavwa deza dan parlman, nou tou kone ki'nn arive dan parlman, lepep so lavwa dan parlman inn tengn. Aster bizin anpes manifestasion, lavwa lepep lor dan lari. E sa lopozision ki dan lari la azordi, li pe fer tou zisteman, an depi de tou sa bann represion la, pou fer lavwa lepep tande. E ki Pravind Jugnauth inn dir? Li dir sa an 2019, li dir sa ankor 2023, li dir ena tro de demokrasi dan nou pei. Eski vremem ena tro de demokrasi dan nou pei? Li pa krwar dan lademokrasi. Dayer, mo pou dir ou enn zafer, lontan dan MSM, ti ena sa, ti ena rezional, ti ena komite santral, ti ena biro politik, ti ena brans. Mo ena enn kamarad ki la, taler kamarad Rama pou prezant li. Ki demokrasi? Zordi se lakwizinn. E akoz sa ki mo dir, kisannla ki pran lord? Mo finn ale zisteman parski ou pa kapav ena enn lakwizinn ki roul enn pei. E kan sa lakwizinn la an danze, li pe met larepresion, li pe vinn enn sistem fasis. Se sa ki pe arive. Se parski lakwizinn santi li an danze ki li pe met enn sistem fasis e li pe servi tou bann institision. E la kan nou aprann ki le striking team, limem li pe fer konplint, limem pe fer lanket, limem pou met sant provizwar, e kan nou ti divan lakour, lot zour, lakour nimero 4. Konbien manm striking team ti la, dan lepiblik, ansam, la, la? Konbien ti alinteryer? Me kot nou pe ale? Se enn lapolis spesial alinteryer de lapolis ki pe vinn enn zouti politik kont tou bann kamarad, tou bann opozan. E la, dapre nou ransegnman, lasitiasion pou vinn pir. Dapre nou bann ransegnman, zot pe etidie le Public Order Act ki fek pase an Angleter, le Police Act 2023, le Police Act de 2022. Kouma zot kone, la ti ena bann manifestasion pandan laseremoni di kouronman e ti aret enn serten nonb de bann dimoun dapre nouvo lalwa. Pe etidie sa ki pe pase an Angleter an 2023 so lalwa, 2022 so lalwa, pe get enn kou si pa kapav amann le kod penal a Moris, le Public Gathering Act ki nou ena, pou fer kwa? Pou ki sa bann ti manifestasion ki kapav fer deza la, aret fer. Sa ti nonb ki kapav manifeste divan parlman ou ayer, aret fer. Finalman, li pe dir koumsa ki personn pa bizin ena le kouraz pou diboute devan, anfas de sa rezim la. Li pe dir ou pa bizin vini, pou bizin per. E mwa, mo rezim sa dan enn fraz. Mo dir koumsa ki sa sistem diktatir la inn fini instale, aster pe boulonn li. Inn fini instale, aster pe boulonn li, e pe dir ki sa bann kamarad, kouma LPM, kouma nou, kouma lezot, ki pe oze desann dan lari. Avoka ki pe oze met so rob pou defann bann dimoun ki pe koze lev lalwa, arete. Se sa le mesaz, enn warning sa. Enn warning pe done la. E nou pe pas dan enn nouvo kran, kouma mo ti dir, ou sorti domine, ou vinn represion, ou vinn diktatir, apre ou vinn fasis. Me nou, seki nou pe dir, lalit la bizin kontigne, nou kontan ki nou zwenn bann kamarad LPM, partisip dan bann aktivite, me nou bizin al odela de sa, nou bizin fer dimoun kone ki nou krwar dan lademokrasi, nou krwar dan le drwa fondamantal bann sitwayin. nou krwar dan laliberte e ki nou, nou pe etidie ki manier nou kapav amenn enn vre sanzman di sistem pou le sitwayin, pou lepep, pou ki nou enn zoli pei, kot dimoun dir depi deor ki nou enn vre demokrasi dinamik e ki bann dimoun ki pe gouvern sa pei la, se bann vre demokrat. Donk, nou pou ena le sinpoziom di 24, nou pou partisipe, nou pou ena lezot bann kamarad. Mo'nn prezant nou program yer, e nou ena boukou bann eleman kot nou rezwegn nou bann kamarad de Linion Pep Morisien. Nou pe asize, nou pe get tous, nou met latet ansam, parski nou anvi amenn enn sanzman fondamantal di sistem e amenn leta de drwa. Nou ti dir se enn nouvel eta, a new state. Sa donk le 24, apre ena osi laktivite komin ki nou pe fer devan, a liniversite, le 19 e le 20, kot nou pe konsiantiz bann kamarad a liniversite, parski se larevolisyon, li koumans touzour o nivo de bann zenn dan liniversite. E nou, hein, 20 075, kouma kamarad pe dir. Alor, nou, nou santi nou, mersi Rama, mersi José, mersi tou bann kamarad, mersi Dave, Madam Turner, mersi Raouf, zot inn donn nou enn souf, enn souf, enn fason de met nou, amenn nou konba. Le problem de Moris azordi, se kel konba amenn? Ou amenn li dan parlman, ou amenn li dan miting, ou amenn li dan konferans de pres, ou amenn li fas a gouvernman, ki konba ou amenn li? Me ou bizin amenn enn konba avek lepep. E mo panse, mwa, azordi, ki erezman nou ena le zidisier, parski le zidisier li enn ranpar. E mwa osi, mo pe panse mintnan, petet, mo bizin vinn met enn rob, vinn join le team, e ki nou kapav, parski nou bizin kapav dibout kont larepresion. Me Pravind Jugnauth, azordi, so lobzektif tre kler, boulonn le sistem. Boulonn sa sistem ki deza kadnase la, fer dimoun per. Si bann dimoun pou dir, "Be si bann la inn aret Rama Valayden, me la pou aret tou sa bann kamarad la, si pa pe aret mwa," e bann pou dir, "Be nou bizin calm down, nou bizin res trankil, nou pa kapav fer nanye." Parski nou pe ariv enn dernie ranpar, se kwa? Se enn leta dirzans. Lerla, pran tou bann dimoun, nek ranpli prizon, parski pou vinn enn leta dexsepsion. E le ka Kistnen, pou mwa, finn interpel mwa toultan. Ki manier enn asasina, finn bann alegasion, finn fer dan sirkonskripsion Premie Minis? So sef azan, li alatet de tou bann institision, MCIT e tou, 2 an, ni nou trouv laverite, ni nou konn lazistis. E pourtan, lanket finn fer, finn ena bann nouvo eleman ki finn amene. Lamazistra finn donn lanouvel direksion. Me se lapolis ki pe fer lalwa dan sa pei la. Se lapolis ki pe fer lalwa dan sa pei la, e azordi se striking team ki pe rod inpoz so lalwa sou le dikta de Pravind Jugnauth. Akoz sa, mo poz mo term, mo touzour mo dernie kestion, kisannla donn lord striking team, kisannla pe fer ki striking team pe vinn seki li pe vini, an term de resours, an term de metod, an term de liberte daksion? Kisannla ki donn li sa? E sa, nou, nou pou konbat sa, nou bizin konn sa, e nou pe travay donk o nivo di sinpoziom. Donk azordi, la nou ansam, e nou pou kontigne le konba, nou bizin kontigne sa konba la, e sirtou nou bizin kapav desann dan lari pou dir seki lepep oule tande. Mersi, Nando. Malgre tou le represion, malgre tou dominer, malgre tou aksion striking team, Linion Pep Morisien e le Rasanbleman Morisien pe kontign atir bann patriot, pe kontign akeyir bann zenn, pe kontign akeyir bann madam pou menn le konba. E mo ena le plezir mintnan retourn laparol a Rama pou li introdwir enn nouvo manm. Zot kone ki nou kontign fer lapel avek enn lekip, me osi avek enn individi. Semenn apre semenn, nou prezant, pardon, enn individi ki pe zwenn nou. Setadir enn individi ki ena enn track record, ki kone, ki konn zot dosie, ki konpran seki bizin fer e ki pou mouy zot pou dan lintere di pep, ki pou pre a fer fas a ladiktatir pou ed pep. Li pa fasil, a enn moman done, pou gagn bann dimoun, setadir ki nou apel lintelizans de tout par, pou kapav tir pei. E mwa, mo ena loner, bann kamarad inn trouv mwa loner pou prezant enn kamarad ki zwenn lekip. Remark bien, nou pe dir zwenn lekip, e nou pa pe dir zwenn LPM, RM, nou pe dir zwenn lekip, parski bizin pran dimoun kot li trouve, diferan dimoun, amenn zot fer travay dan lekip. Zot kapav gard zot individialite, me pou ena enn laliny kondiktris, setadir bann parti politik, me de lot kote, bann individi ki vinn lor sa program. Sa kamarad la, se enn kamarad ki mo konn li pa depi zordi. Mwa, personelman, mo konn li longman. An 1985, a Londres, a Tooting Bec, nou pas dezer e dezer rekonstrir lemond e rekonstrir Moris osi. Pran depi 10 er aswar ziska 4 er dimatin. Mwa, mo pa pe zwe Scrabble, mo koz zis enn sel zafer, politik. Plis Lagazet Moris, plis lezot. E nou kone kan ou aletranze, nou lir lagazet pli bien ki kan nou Moris, kan nou lir lagazet. Sa lepok la, nou dir koumsa, si nou anvi batir enn nasion morisienn, e Shion Khera ti pe dir, koz mwa, ki to fer? Mo dir, be si ena pa larzan, ki to fer? Mo dir, si gagn larzan pou batir enn ras morisien, nouvo ras morisien, mo ti pou fer tou zenes parti, kamarad Dokter Vassan, vini, nou salie li, e si ena larzan, ki mo ti pou fer? Mo ti pou pran larzan, met tou le lane, kan nou fini fer TSC, avoy Langleter, avoy Lafrans, avoy Lafrik pandan sink bann ane. Parski Morisien vinn Morisien aletranze, pa a Moris. Kominalis, kasteis, rasis touy nou a Moris. Aletranze, nou redekouver noumem kouma Morisien, Morisienn. Mo ena plezir mintnan prezant zot enn vie kamarad, enn kamarad ki ena top lexame dan banking, pli gran topik dan banking ki kapav pase, se li'nn pase. Li ansien OCAD State Bank, ansien minis de Sir Anerood Jugnauth, e ki zot kone Deputy Speaker osi a enn moman done pou enn short term, me apre li kit bann la net. E swit a lapel ki mo'nn fer li, swit a lapel Linion Pep Morisien, Rasanbleman Morisien, li'nn deside pou join lekip e pou ed nou avek tout se fors, konpetans, intelizans. Li abit a Beau Bassin e li touzour aktif o nivo sosial. Loner de prezant kamarad Manraj Bhutten, mo pou dir li adres zot kelke mo. Mo kapav dir de mo avan ou koze. Anfet, mo kamarad ti poz kandida an 2000. Li join le MSM, mo mem ti sekreter zeneral, mo mem mo'nn akeyir li. E mo'nn pas 5 an avek li, alafwa dan le parti, dan le gouvernman, dan Lasanble. Donk, inn ena boukou de bann moman kot mo ti pe koze antan ki minis e li ti pe chair with a lot of, boukou de serenite e boukou de sa solanite ki sa demande. E mo tre kontan azordi parski mo finn anim boukou so bann rezional dan sirkonskripsion 18 pandan sa peryod la. Donk, mo tre kontan ki li la azordi e mo panse ki li pou aport nou enn gran kontribision dan sa konba ki nou pe amenn. Tout d'abord, bonjour, messieurs de la presse et les dirigeants du LPM et Rassemblement Mauricien. Zordi, mo integre le LPM dan enn moman extrememan difisil, kot ena enn represion ki pa pou arete. Toutaler, mo pe dir koumsa, se pa ladiktatir ki rant dan lepei, se le fasism ki koumans paret. E si nou pa dibout, nou pa fight le fasism, li posib, eleksion pou vinn extrememan difisil. Lafreyer deza pe rant dan lasosiete, nou, nou bizin fer sa konba la. Kifer mo'nn swazir LPM, mo'nn rant dan sa lekip la ansam avek RM? Parski mwa, mo'nn panse, plizier dezane, mo pe vini, mo pe kalkile, nou bien bizin enn nouvo parti politik, enn nouvo mindset ki baze dan lavenir, li krwar dan bann valer, li krwar dan bann etik, li krwar dan bann lalwa ki pou servi dimoun, e anmemtan nou fight lakoripsion, le nepotism, larogans e bann abi de lapolis. Seki nou pe trouve la, bann abi polisier, li extrememan, pou bizin arete. Pou bizin koze, bizin inform lapopilasion, pou bizin dir seki zot pe fer. Momem, mo ti enn manm di MSM, mo ti Deputy Speaker pandan 40 mwa, mo'nn fer minis pandan 15 mwa, mo'nn finn gagn long experyans banker, finansier, dan strategic planning. Mo enn Deputy Speaker of the House. Mo ena lexperyans banker e mem parlmanter. E sirtou, kontak ki mo ena sur le terrain ziska zordi, mo panse tou sa lexperyans ki mo finn gather la, mo bizin kapav met sa, partaz avek tou sa bann kamarad ki prezan zordi. Parski nou bizin partaz tou sa, tou sa build-up ki nou fer la, nou bizin partaz sa pou nou kapav gagn enn nouvo vizion. E mo dir bann dirizan di Linion Pep Morisien, ki zot donn mwa le privilez pou zwenn zot, pou travay, pou kapav LPM reisi al pli devan, nou achieve sa vizion, nou achieve sa bann goal sa, e nou gagn sa prosin eleksion zeneral. Nou bizin gagne. Nou pa'nn rantre pou perdi, nou bizin gagne pou lepep avek enn nouvo mindset. Donk, a zot, mersi Nando pou to bann bien. Si zordi mo pe kapav koze dan enn mikro, si zordi mo kapav koze dan parlman, si zordi mo pe kapav koze dan tou bann reynion, sa semenn la mo'nn anim trwa reynion, mo'nn al dan plizier reynion, mem mo pa finn koze. Premie dimoun ki vinn montre mwa kouma pou koze, nou ti rant dan enn lekol apepre avek enn kinzenn parmi nou. Rama dir nou koumsa, ale sakenn so met dan laliny la, nou trap enn duster, sakenn inn koze, on dirait li train nou kouma pou koze. E mo dir mersi, nou pas bann moman extrememan ansam toultan, sa fer 38 an nou kamarad, zame nou finn trayir nou prosin, e le konba, mwa mo krwar dan enn konba ansam, integ, ansam nou gagn laviktwar. Mersi. Kestion? Kestion. Mo panse enn zafer avan kestion, li inportan ki nou pas le rele. Nando inn dir li, mo'nn dir li, li inportan ki nou pas bann rele a bann pli zenn parmi nou. Dokter Benoît isi, li mem zafer. Nou pa pe rod vini pou nou. Nou pa pe rod vini, mwa, mo anvi gagn enn nouvel zenerasion la, ki nou kapav asiz par deryer, nou fer travay la pe fer. Donk, mintnan, si ena kestion, e si nou kapav, nou reponn, oubien nou lintelizans. Par rapor a zot let ki zot finn fer sirkile, eski ou kont port plint, fer kit aksion par rapor a sa? Let, non, papie ki finn sirkile. E non, nou pe inform lepep deza, parey kouma ti ena, zot konn bien ki nou ti sirkil a enn moman done enn lalis. Se alepok, kan pa ti ankor mem fini kre Linion Pep Morisien. E preske tou inn arive la. Tou inn arive la. E donk, sa lalis ki nou pe done la, nou met warn lepep, vwala ki nou kone ki zot pe fer. Me selman pou ena plis de konsertasion, plis de reynion, e kouma Nando inn dir, li pou met so rob, li pou vinn zwenn li. Enn lot zafer ki mo kontan, mo kontan osi ki sa bann arestasion inn permet bann kamarad Avengers rod relie pou fer, pou mars ansam, pou travay demin. Donk, le gouvernman, olie li eklat nou, li fer bann lekip ki pa ti pe travay kouma Avengers rezwenn ansam. E donk, mo dir, enn fason koze, Pravind Jugnauth, to pe kre bann vre dimoun ki pou lit ar twa, e to pou, Pravind, sot kot to sete, pil kot to pile, to pou terminn dan prizon. Nando Bodha, ki lefe sa fer ou, ki ou lor sa lalis la? Ou enn depite, ou enn ansien o kad di MSM? Ou kone, depi ki mo'nn kite, mo'nn kone finn ena enn lasas a Nando. Finn pran tou dosie Minister Infrastriktir Piblik, parski ou kone mo ti depans apepre 1 miliar de roupi. Zot gagn tou dosie pou link mwa a enn kontra, pou link mwa a enn konpagni, bann zafer koumsa. Mo'nn viv sa. E finn ena plizier vag. E mo kone kisannla inn fer sa osi o biro di Premie Minis. Mo kone kisannla inn fer sa o nivo de lakwizinn. Mo kone osi ki ena enn moman done, kouma ti apele la, selwi ki ti responsab de MCIT la? Jangi. Jangi. Jangi ti met enn lekip ki travay. Inn lasas mwa mem, pe lasas mwa. Azordi mo pa sirpri ki pe esey kontourn enn lot manier. Se pa pe lie mwa avek kelkenn, lie mwa avek dimoun ki sipoze dan trafik. Bon, me azordi, pou mwa, ena enn mo ki nou pa'nn servi, ki nou pa'nn servi ditou, se le mo dezespwar. Sa rezim la, li dezespere. Se parski pli li pou dezespere, pli li pou azir avek violans e li pou azir kouma enn rezim fasis. Se le dezespwar ki pe amenn zot. Parski zot kone ki pei la, lepep finn fini kone ki pei la dan trou. Lepep fini kone azordi ki li dan enn sitiasion dramatik. E ki mintnan so liberte, so liberte de mouvman, so liberte de parol an danze. Donk se le mo dezespwar, se enn rezim ki dezespere, e la li pou sible, li pou ale mem. Mo pa etone ki Striking Team pe gagn tou le mwayin an om, e pou gagn bann dimoun, sirtou kan mo get bann dimoun ki ti, bann manm Striking Team ki ti divan lakour. Abe, ou gagn per, hein? Ou gagn per. E tou rezim ki vinn fasis, li vinn fasizan, li otour de bann dimoun ki finalman zot adopte sa latitid fasis la. Eski lefe ki Met Valayden inn arete par rapor a bann propo ki inn dir dan enn radio, sa pa rann lapratik de lapolitik, fer li, mo pa konn otreman la, fer li, bizin fer li enn fason diferan, parski tou seki zot kapav dir dan enn meeting, kapav lelandime, li zwe kont zot. Be wi. Anfet, li pe dir ou enn zafer, li pe dir ou aret fer meeting. Li pa pe dir seki ou pe dir dan meeting la. Li pe dir ou aret fer meeting. Parey kouma nou ti dan sa kes de Arvin Boolell, li fer enn komanter dan enn radio, e speaker pe rod sanksionn li, alor ki speaker kapav sanksionn dimoun zis seki se pas a linterier the business of the house. Se sa le problem. Or, finalman, se la liberte d'expression, pale, de pale ki dimoun dikoute. Mo dir enn zafer, yer, sa regulations ki mete lor bann radio prive. Se lamem soz ki pou arive avek sa perverting the course of justice. Depi 2018, li met sa, me pa servi par sa la. Me lor radio prive osi, li fini mete regulation lor zot, pou dir zot koumsa, zot bizin balans zot bann emision. Kouma zot pou balans bann emision la, si tou seki dan faver gouvernman napa ditou? Zot pa le deba. Zot pa kapav vinn, le Premie Minis limem inn aret fer konferans de pres. Kouma pou balans sa? Alor, seki pou arive pandan lezeleksion, marke garde, zot pou gagn sispansion, zot pou gagn lamann, zot pou gagn tou kalite represion. Akoz de sa ki la, kamarad Badraman fer enn apel a zot. Zot pa kapav res lebra krwaze. Kan ti dir zot tortir, dimoun pa ti krwar. Nou montre zot lapolis pe tortir lapopilasion. Kan ti dir zot planting, zot pa ti krwar. E montre zot lapolis rant kot ou dan ou lakaz, zot plant ladrog dan ou lakaz. La nou pe dir zot, sa gouvernman Jugnauth la, se enn rezim fasis. Zot pa pe krwar. Seki pou dir brievman avan ki nou termine, e bann kamarad, yer mem, zot kone ki enn nouvo, kot ti interview mwa yer, se enn nouvo, kouma apel sa, salon pou Striking Team. Donk, zot pe pran sa vizavi komiser la, zot pe pran sa net pou zot. Donk, zot lekip pe grandi, yer pe amenn bann nouvo imobilie, donk, pe amenn enn seri zafer, lozistik, lozistik pe ogmante. E zot lozistik, ena lezot lozistik, parey kouma NSS inn ogmante, mo pe kalkile, dimoun pa krwar. Donk, me pou termine, nou gagn sans le 24 vinn lor la, e donn lexanp, e enn ti mo nou anvi termine avek kamarad Patten, zordi nou pas lor kamarad Patten, ki nou termine. So, ena enn lot eleman ki pe arive dan lepei osi. Nou ti gagn sa levennman di Champ de Mars la. Mintnan, nou pe trouve ena bann depozision de bann property, de bann institision. Mo panse sa pou vini apre, nou kapav koze. Sa, enn lot dosie ki pe vini, sa, la depozision. Enn dernie kestion, Anando Bodha, an 2018, mo krwar José Moore fer 2018, ou ti dan gouvernman, ti minis. Est-ce que le but de cette loi-là était fer seki inn arive zordi? Ou kone, bann lalwa ki finn fer, inn met, anfet, se bann dispozitif. E mo dir, akoz sa mo ti dir ki nou ena enn sistem kadnase, azordi pe boulonn li e azordi pe servi li. C'était le but de ça, perverting tout ça, c'était ça? Non, non, le but, li touzour, le but de régime Jugnauth, c'est de rester au pouvoir. E reste, pli li santi ki li reste o pouvwar, li pe vinn extrememan difisil, parski lepep pa pe dakor. Ena boukou dimoun pe fer lopozision, pe desann dan lari, pe lager. Pli li dezespere, lerla li servi tou so larsenal, kouma taler Rahman dir. Mersi. Mersi, mersi, bon weekend.